3 señales claras de que tu lavadora necesita mantenimiento urgente. ¿Sabías que tu lavadora puede estar pidiendo ayuda? Si escuchas ruidos extraños como golpes o vibraciones excesivas durante el ciclo, puede ser señal de un tambor desbalanceado o piezas desgastadas. Si notas que la ropa no sale completamente limpia, es posible que los filtros estén obstruidos o el sistema interno esté funcionando mal. Finalmente, si el agua no drena correctamente, podrías estar enfrentando un problema con la bomba de desagüe o un atasco en las mangueras. No esperes a que el problema empeore. Ofrecemos servicio técnico a domicilio en Lima y Callao. Llámanos al 9063963329 y deja tu lavadora en manos de expertos.